Рәсәй халыкларының милли әдәбиятының язмышын инде. БСТ каналының эфирын интервью тапшыруга дәвам итә. Һаумыгыз, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстанның халык язучысы, Агыйдел журналының баш мөхәррире Мөнир Кунафин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Мөнир Сахилович, күптән түгел Башкортстандан бер төркем язучылар Татарстанда үткән Рәсәй милли әдәбияты вәкилләренең конференциясында катнашып кайтты. Милли телдә иҗат иткән әдипләрне нинди сәбәп бергә топлана? Рәсәй Язучылар союзындагы үзгәрешләр турында тәвәт сөйләшкәнек бит, аснапта Мединский килгәс, унда теге президент тарафынан ташылган игътибар күбәйеп китте, шуңа күрә безнең теге дөйм әдәбиятка игътибар артты. Дәбәтек һәм төрле проектлар электә булгандырын, шулар тормышка ашырыла башлана. Бу милли әдәбияттар буенча проект килә тәүдә үтте Кавказ халыклары, Кавказ, Крым халыктарында үтте, Грозный каласында үтте. Менә безнең әле июнь адагында булган конференция Казанда үтте бит инде. Унда Поволжье, Урал, Алтай һәм Рәсәйнең Төньяк, Көнбайыш төбәкләреннән 30-га якын язучы йылдык инде. Ягъни бу бөтен Рәсәй буйлап үтә торган хәзер июль аенда буласак, теге Алыс Көнсыгыш, ягынан Алыс Көнсыгыш, теге Бөтә Рәсәйдә киңләп алабыз һәм иң һуңнан 4-нче Мәскәүдә үтәсәк инде йомгаклау конференция үтәк. Моның төп максаты шу конференция әйтүләренчә инде бөтә әдәбияттың, унда менә мәсәлән әлеге безнең төбәктә 500 биттән ашу шунда калын антология эшләнде. Менә ошо төбәктә бөтә язучыларның безнең Башкортстандагы ундан ашу язучы кергән микән? Проза һәм поэзия инде. Шул бөтә әдәбиятты йып вертикаль рәвештә бетәгәндә бүгенге Рәсәйдәге милли әдәбияттың торышын һәм үсеш динамикасын тоясак бетәгәндә. Менә ошо конференциялар шуны күрһәтергә тиеш һәм киләсәктә артабан ничегрәк эшләргә, ничегрәк юсыкта хәрәкәт итәргә, менә шундый һәгымтыларга килергә тиеш бит булып сыга инде. Димәк, бу әлеге вакытта эш барланды, һәм киләсәккә максаттар, бурычлар билдәләнде. Барланып бара төбәтәген, барланып бара. Ниндирәк мәсьәләләргә интекле тукталдыгыз? Монда безнең бу Казанда үткән конференциялар үз өлештән торды инде. Бик ябай гына төбәтәгәндә беренчесе поэзия, проза, драматургия һәм икенчесе тәнкыйть һәм әдәбият гыйлеме, өченчесе тәрҗемә. Буенча һөйләшүләр булды. Мин үзем проза, поэзия, драматургия булдым инде. Әйтергә кирәк, унда ошо антологиягә сыгып дип Алмарак дип атлай инде, Алмарактан сыгып, бөтә Рәсәйдәге һәр милли әдәбиятка бер үк вакытта шундый караш шунда билдәләнә. Тәнкыйтьләр шул ук вакытта, мактайлар бер үк вакытта инде. Безнең үзебезнең Башкортстан әдәбиятына килгәндә бик матур сүзләр әйттеләр. Мостой заманында ничек нәмә булган, югары кимәлдә булган Рәсәйдә, СССРда башкорт әдәбияты электән матур урын биләнә дип әйттеләр һәм бүгенге язучыларыбызда яшьтәрме, үсеп килүче булганмы, я булмаса нагынган булганмы, шул художество кимәлдә югары тотып килә дигән шундый матур фикер әйтте. Ошо экспертлар әлеге Алмаракта экспертлар советы әгъзасы, хәзер исем әйтәм, Захидуллина Дания Фатиховна, доктор, филология фәннәре докторы, безгә шундый теге баһа бирүләре бик көендерде. Әлбәттә. Һәм унда шулай әйтеп киттеләр, кайбер милли әдәбияттың художестводан кимәле бик түбән дигәнде әйттеләр. Ягъни монда мактау сүзләре генә яңгырамады, тәнкыйтьтә булды. Чөнки үсеш юлларын эзләгән сакта бөтә яклапта карага тиеш битенләр. Унда исемләүгә әйтмәһәләр, аңлашыла инде. Алмаракта караган сакта ла без Алмаракта мен якын сәле күрдеп сактым. Унда хиделә бар кимәлдәр. Һәм Татарстандагы бик көчле күренде миңа үзебездәге менә шул снапта Кимәл хаклана. Барыбер да хәзер шундый заман әдәбиятта ла үзгәрешләр заманы, креатив фикерләр, нәмәләр төрле формалар эзләйбез, үләһәттән дә барыбер игътибар иткәндәрдер дип уйлыйм. Чөнки уларның әйтүенә караганда, бана сериалларга турышлы юк парвакыйларга дип әйтәм, мыльный дип әйтәбез бит аны теге шундый нәмәгә нисептер игътибар итәләр дигән нәмәгә әйтелде. Чөнки барыбер да әдәбият ул уйландырырга тиеш, матурлыкка, яхшылыкка, фәлсәфәле булырга тиеш, фәлсәфә сакарга тиеш дип
Аңланам инде мин уларның фикерләренсә. Бына һеҙ әҙәби тәнҡит һәм ғилем тинегеҙ. Һуңғы ваҡытта ысынлап та был әҙәби тәнҡит бер аҙ аҡһай башланы тиһәк хата булмаҫ, сөнки иҫләйбеҙ, әҙәби әҫәрҙең үҙенән әҙәби тәнҡит ҡыҙғыраҡ уҡылған осорҙар булды һәм ундай тәнҡитселәр ҙә булды. Бына был мәсьәләгә ҡағылышлы ниндәй фекерҙәр әйтелде? Шулай әйттеләр, бик аҡыллы шундай бер фекер яңғыраны. Ысынапта әҙәби тәнҡитте һәм әҙәбиәт ғилемендәге эштәрҙе нишләптер беҙ ижад дип ҡарамайбыҙ тигән һымаҡ әйтелде. Улар шулай уҡ ҙур ижад һәм оло хеҙмәт дип әйттеләр. Һәм улар мына шул уҡ тәнҡитселәр араһында ла конкурстар булырға тейеш, уҡыуҙар булырға тейеш. Мына ошо конференцияла беҙ дә барыбер өйрәнеп ҡайтабыҙ бит. Семинарҙар була, шулар кеүек тәнҡит буйынса ла шундай уҡыуҙар, конкурстар булырға тейеш тине. Сөнки ул үҫеш шулай бит. Тәнҡитһеҙ үҫеш юҡ. Һәм мин үҙем дә мына ҡайбер саҡта әҫәр уҡыйһың бит, бер әҫәр уҡыйһың да теге символдар, детальдар була шунда теге үҙең таңлап етмәгән. Шул ваҡытта мына мин тәнҡит мәҡәләһе юҡ микән бының турала, ошо әҫәр тураһында дип эҙләй башлайым. Һәм тәнҡит мәҡәләһе миңә ҡайсаҡ тәнҡит мәҡәлә күпкә ҡыҙығыраҡ та килеп сыға. Ысынлап та шулай. Ысынлап шулай. Ну, беҙҙең бына әле һуңғы мәлдә беҙҙең башҡорт әҙәбиәтендә мин үҙем бына төп әҙәби журналдың мөхәррир булараҡ әйтәм, тәнҡит беҙҙең туҡтап ҡалғаны юҡ. Мына беҙҙең журнал битендә йылына 20-ға яҡын тәнҡит мәҡәләһе сыға. Һәм аҡыллы. Мына һуңғы мәлдәрҙә Әмир ағай Әминев, халыҡ яҙыусы, бик ентекле эшләй. Ғалим Фәнил Күзбәков, Луиза Киреева һәйбәт эшләй. Стәрлетамаҡтан Рәйсә Илишева бик мына уларҙың ҡайбер саҡта уҡыйһың, сәнғәт үҙе бер сәнғәт әҫәре кеүек, художественный бер әҫәр кеүек кинәнес менән уҡыйһың. Теге әлбиттә ул эш мына даимиrak алып барылһа, нисәктер, ул нығыраҡ күҙгә салыныр. Беҙ теге онотҡанда бер теге атып бәрәтеп әйтәһем инде күренеп балҡып китә. Шуға күрә тәнҡит юҡ ҡымаҡ. Былай тәнҡит бар. Шул уҡ ваҡытта мына Ҡаҙим ағай бик ентекле эшләй, үҙенең фекерҙәрен белдереп тора бит инде. Әхмәр Утабай ҙа шулай үҙенең фекерҙәрен һәр ваҡыт мына белдереп тора. Теге матбуғатта йәштәр жанына бигерәк тә. Шуға күрә беҙҙә улай уҡ теге һүлпән ҡоролған дип әйтмәҫ инем. Тәржемәгә килгәндә. Тәржемәгә, тәржемә һуңғы йылдарҙа мына беҙҙең Яҙыусылар союзы ҙур конкурс үткәрҙе бит инде. Дәүер ауазымы шундайыраҡ конкурс үткәрҙе. Унда күп кенә тәржемәләр ителде бит инде. Ну, мына әгәр ҙә шул уҡ әлеге альманахка керәм тиһәң дә, Рәсәй кимәлендәге башҡа халыҡҡа сығам тиһәң, мотлаҡ тәржемә кәрәк. Рус теленә тәржемә кәрәк, башҡа телдәргә. Ул яҡтан беҙҙең дөрөҫөн әйтергәрәк, бик ҡоролмаған һәм беҙ, мына мин үҙем шәхсән үҙемдең әҫәрҙәремде үҙем белгән, үҙем яратҡан тәржемәселәргә биреп кенә тәржемә иттерәм инде. Уңа ла барыбер шулай уҡ түләргә тура килә. Мына шундай. Беҙҙең әле ул шул тиклем ныҡ теге дәүләт программана кергән нәмә дип әйтмәҫ инем. Яйға һалынмаған. Яйға һалынмаған. Бер нисә йыл элек иҫләһәгеҙ, Мөнир Сәхилович, Мәскәүҙә йәштәр уҡып ҡайтырға тейеш ине, тап ошо тәржемә эше буйынса. Мин бында Зөһрә Бураҡаеваларҙың осорон түгел, ә бына яңыраҡ ошо арала тамамларға тейеш булған йәштәрҙе күҙ уңында тотам. Ҡыҙғаныс ҡаршы мин уларҙы белмәйем, ишеткәнем юҡ. Но улар мына уҡый башлаған саҡта исемдәрен ҡыҙғаныс ҡаршы иҫләмәйем. Улар тәүге мәлдә мына минән һорап алдылар, ул тәржемә итеп ебәрҙеләр. Но һуңғы мәлдә уларҙың эшләгәндәрен күргәнем юҡ. Бына һеҙ әйткән сәбәптер мөғәйен, дәүләт тарафынан тәржемәселәргә иғтибар булырға тейеш. Уларҙы һис кенә ғәйепләй алмайым. Сөнки тәржемәсе булып ҡына ул аҡсала эшләп булмай. Йәш кешегә уныһы кәрәк, донъя ғорур өсөн. Но уларҙың хоббиһы булып ҡалырға ла мөмкин инде. Шулай ғына булмаһа, беҙгә все-таки барыбер да профессионал тәржемәселәр кәрәк, шулай бит инде. Мына заманында снапта Зөһрә Бураҡаеваларҙың, Айдар Хөсәйеновтар, уларҙың нәмәһе үҙен аҡыл тулҡыны аҡланы үҙен. Ул бер осор ныҡ ҡына эшләп алдылар, беҙҙең классик әҙәбиәтте сығарҙылар. Әрәм Ғарифтар булһын, Мустәкәримдар булһынмы. Яһалма интеллект ярҙам итерме беҙгә был йәһәттән тәржемәләр менән? Мин яҙыусылар үҙҙәре һөйләшәбеҙ. Әйтәйек, әҫәрҙе тулыһынса һалһа, яһалма зиһенгә, ул тәржемә бик матур сыҡмай. Мына ҡайбер саҡта өҙөк түгел, абзац салып, килтереп сығарға мөмкин. Но барыр һинең башҡортса яҙған стиль бик тура килмәҫкә лә мөмкин инде. Ну, эшләп була.
эшләп булмады әйтмә. Әле камил түгел был система, шулаймы? Камил ул, эшләп була. Эшләп була. Уның менән ныклы шөгыльләнергә кирәктер. Чөнки хәзер ул программалар нәмәләр дә күп бит анда. Кары кайнын хайлап тораларга кирәк. Мин үзем шәхсән шөгыльләнгән юк. Егетләр, кызлар әйтә, килеп сыгарга мөмкин. Сыгарга мөмкин. Сыгарга мөмкин. Барыбер менә мин үзем мәсәлән Гөлфира Гаскарова эшләйм бит инде. Алик Шакиров эшләйм. Улар башкортса әйбәт белгәс, улар менә терәйән әйтәген, улар һинең туйып тора. Ялусаның бит шул булды фикереннән башка әйтәге хавасты яшәренгән фикерләр дә була. Шуны һинең тәрҗемәсең туя икән һәм һинең тулкыныңда моңда туя икән, тәрҗемә рус салама тура кәнграй. Чөнки ул һәр әсәрнең үзләренең энергетика һәм моңы бит инде. Ул вакытта менә үзе кара тәрҗемәсе шулай һинең моңыңды тоеп эшләйкән, димәк ул шулай сәнгать әсәре килеп сыга бит. Һәм тагын кыскасы гына әйтегез әле, бына шундай конференцияларның үтүе Россия буйлап ул әһәмияте нимәлә? Менә мин әлбәттә без әле мин алдан һөйләгән кимәлләр, нимәләр турында, барыбер да иң зур уның шатлыгы дип әйтәм, менә үзара аралашу язучыларга. Танышаһың, мәсәлән, мин үземнең Агыйдел журналын, Миләүшә Каһарманы Башкортстан кадын журналында күрәтеп, һәрбер итәбез, танышабыз, улар үзләренең әсәрләрен давай уртаклашайык, бер-беребезне аралашып яшәйек дигән ана шул йылы мөнәсәбәт, тугандарса, дусларса мөнәсәбәт барганнан таныгарак кадерлерәк тоелды инде миңа. Язучы абруен күтәрә торган вакыйгалар дип әйтергә мөмкин. Үзеңдә язучы буларак барыр тикшерәһең, кимәлеңде билдәлән шулай бит инде. Дөрес юнәлештәңме, төрле һыгымдыларга килергә менә мондай конференцияларны ярдәм итә инде. Зур рәхмәт һезгә, иҗади уңышлар теләйбез. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстанның халык язучысы Агыйдел журналының баш мөхәррире Мөнир Кунафиннан әдәбият торышы турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.